Kardom, pini nelitum tongsekot pen pherangke atum aphan nangkachohang abang lapu helo, nelitum ning dukpik an. Athema atumi het jong nelitum than thili kachepame along Karbi arat hako pirthe kangduk pen arkli don suri arnam pharo nangkesun ahut pensi laso rong rengsang pen aphrang hadak arnam pharo atum pensi rong ke rong ok ke bang hako ahut pensi nang arkli bom vangbom, nang arkli bom vangbomsi pini an ta nang arkli bomlo. Lason karkli bom ahut la-an nelitum ning arong aje arong suri rup suri nihang nijang nirep nitura Karbi anta si arkli bomlo, tumi ke kadokave ta arkli petlo. Si laso karkli along inut APHLC law secretary lo, alangli ke law si kacharli ta kacharlilo. Samson Teron akehai ketok abang ke rest in peace pusi ketok. Alangli aphi ta kachepakeng aphan bor-i-olo, edit, alang methang ako che-edit thulo seta inut kethekser abang, alangli party kasolai abang pulotangte lapuson Rongker arni theklor abang ke rest in peace pu abang ke tok nangne. Lasi lake nelitum ning dukpiklo, nelitum KKCA, Karbi Kurusar Chingrum Amei pen nelitum along alangliphan nelitum nithom an apor pipo pini pen, jongsi nithom angbong jongsi alangli nelitum KKCA along vang pen diya nangchohang aphan vangve pulotangte nelitum Karbi customary law ingpu pon-elo pini, lasi ladak Karbi customary law along ta nelitum alangliphan lamhoi pinangkokpo. Lapen lake nelitum chole kehang kali, Kara atum dolang, Kra atum dolang, lapen kaprek kaprek lason Hemphu Mukrang, Rasinja Asong, son Karbi Honghari Amei, nelitum chelangpet pensi nelitum lake ingsaiji alang alangli kopi kamatha dam pensi Rongker arni chini lorle laso rest in peace pu alangli laso word abang ketokdet ma. Lake chokche pik hangjanglo, lasi nelitum ke lake asap o ta diya un-e, nelitum alangli nithom apor kepi ateng pen vang nangpo KKCA along lalo jo. Si non abang mei phule paningje na. Lalo alamthe abang ke nelitum ta la media kadokave mate la Facebook kadokave nelitum ta langkri bom. Ta kemesenji aphansi nelitum ta kamatha. Monit ke kaprek kaprek adhorom mate anim dopo. Sita laso anim angbong chipu nangne, nim ke kemesen ahormu arnam arni akam pina. Lasi karkli kaphejo arni ta la rest in peace pu nangketok dun abang chokchedetji. Lasi nelitum Kurusar Amei neli meiphu pen ta alangliphan sodak pensi pulo, de alangli non nithom angbong, la non nelitum akongchunbang kipu atengsi nithom angbong thang alam alangli ladak akimi tokte mate nelitum aphanta thang alam ave pulote dak pini customary ta kangpulo, ladaksi nelitum lo pali chengpo pusi alangliphan abang pachinilo. Pachini lamthe la-an vel non. Alangli ke ketok delo mistake lo pusi pasal. Mistake kali la. Alangli inut loyal, inut akethe, inut akesar pulotangte lake ladak kapholaji alam ave. Lake diya un-edetji lason ke. Lasi alangli jongjung sitame nelitum along vangsi nangchesikar nangkok. Kechokche pu ta la Facebook pen akam chokchedetji. Nelitum abang ke Honghari mate ilitum anim atengsi kecheklem dam. Nelitum Kurusar atum ta karkli kaphejo anut kaprek adon kaprek, anim kaprek, aron kaprek aphan nelitum pudamde. Kadokave ta arnam isivetlo, nangtum ta arnamlo, nelitum ta arnamlo, chipu nangne pusi nelitum kaiketa laso alam abang thanponverlo. Lasi arnam aphan chobairi, lapen tirim aphan chongthuri pu alamsi nelitum kaita enponverlo. Chobai nangne, si chokai nangne, Karbi hiyan ta pu alamlo. Lasi neli an pachinisi neli lam hingtangkoklo.